mabanjawa ali ndi chinsinsi chochokera kwa mwini mulengi. Mayambidwe inu aukwati zinayambira munda mwa Edeni. Hai tikale wokondana monga Mulungu ananenera. Tikale wamvelana inu chikondi ndicho chifunika. Hai tikale wokondana monga Mulungu ananenera. Tikale wamvelana inu chikondi ndicho chifunika. Ndiulandileni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale mtumiki wanu believer lero pa 15 April 2025 movie wachiponyeponye nkhawa zochokera mbanja tupitiliza kukamba za nkhawa zimene mzibambo amabweretsa. Endi lero tikuona kuti mzibambo wa mitala amabalalika. Tikuwerenga buku lija la 1 Mafumu chapter number 11 verse number 1 mpaka na verse number 7. Mubasa chimene believer lero tiona kuipa kwa mitala. Ka chipembedzo chanu mumachita kupenta sidzabwino. Chinzibambo cha mitala chimabalalika pali kuipa. Tiwerenga 1 Mafumu chapter number 11 verse number 1. Mawu apamwamba kuti Solomo adzipereka kupembedza mafano, Mulungu ayipidwa naye. Verse number 1. Ndipo mfumu Solomo anakonda akazi ambiri achilendo pamodzi ndi mwana wamkazi wa Farao, akazi aku Moabu ndi aku Amoni ndi aku Edomu ndi aku Zidoni ndi Ahiti, amitundu ija Yehova adanena ndi ana a Israeli za iwo kuti iwo musakalowana kwa iwo, ndipo iwo asadzalowa kwa inu. Zedi adzatembenuza mitima yanu kutsata milungu yawo. Amenewo Solomo anawaumirira kuwakonda, ndipo anali nawo akazi 700, ana akazi amafumu ndi akazi achabe 300. Ndipo akazi ache anampambutsa mtima wake, ndipo kunali atakalamba Solomo, akazi ake anampambutsa mtima wake atsate milungu ina, ndipo mtima wache sunakhala wangwiro ndi Yehova Mulungu wake monga mtima wa atate wake Davide.
mtima wa Davide atate wake. Tsono Salomo anatsata Asitoleti, fano la anthu aku Sidoni, ndi Milikomu, fano lonyansitsitsa la Aamoni. Ndipo Salomo anachita choyipa pamaso pa Yehova, wosatsata Yehova ndi mtima wonse monga Davide atate wake. Pamenepo Salomo anapangira Kemosi, fano lonyansisa la Amoabu, ndi Moleki, fano lonyansisa la ana Amoni, misanje pa phiri lili patsogolo pa Jerusalemu. Verse number 8 yomalizira. Ndipo momwemo anachitiranso akazi ake onse achilendo amene amafukizira naphera nsembe mafano awo. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tikukuyamikani komanso kukupasani ulemu. Ndinu Mulungu wabwino, Mulungu osamalira, amene mumachenjeza, simufuna ana anu alowerere. Jehova zikoma. Leronso Mulungu chenjezani. Leronso Jehova phunzitsani. Leronso Jehova dzudzulani. Ndipo tidzamva m'dzina la Yesu. Amen. Believer, dzulo tinali pano ndipo tinatsindika ponena za mzibambo oyiwala kumene adachokera. Mzibambo akangoyiwala kumene adachokera, mzibamboyo amakhala chibandubandu. And dziko langa alipa zibambo ambiri amene akuyiwala kuti dzulo adali ndani. Ayiwala akazi amene adayamba nawo. Ayiwala kumene iwo akuchokera. Amanyoza akazawo, amalalatira akazawo, mpaka na kufika pa mawu aja omvesa opweteka, nkumuza kuti kudziko kuno kuli akazi yeniyeni. Mkazi ujanso amakhala pansi nkumalingalira. Amakhalanso tutwa, amakhalanso khuma, akamati kuti kuli akazi yeniyeni akutanthauzanji amunangawa. Zimenezi zabweresa nkhawa. Zimenezi zaondesa azimayi ambiri. Dzulo timanena kuti mwana wa mwini uyu munamtenga kwawo ali wokongola kwambiri, koma pano mwamviviniza. Mwana wa mwini uyu mudantenga kwawo wonenepa, woyenda ndi ndidi, koma pano mwatha kumondetsani nkhawa. Nkhawa zochokera m'banja zimatha thupi. Nkhawa zochokera m'banja zimaondetsa. Nkhawa zochokera m'banja zimalilitsa. Nkhawa zochokera m'banja zimaphesa. Lero zimayi ambiri adadzikhweza, ena dangomwa rameki chifukwa cha mzibambo amene amayiwala kumene adachokera. Ngangara dzibambo amene mwakopeka ndi akazi achilendo. Ngangara dzibambo amene mwataya mabanja anu kaakale. Ngangara zibambo amene mwakopeka ndi atsikana lero. Ndedzoti manena kuti akukupusisani akazi achilendowa, akungofuna kuti akuthereni chuma, akungofuna kuti akupaseni matenda, akungofuna kuti akusokonezeni. Ndi alendo awa akubwerera chuma. Mkazi wanu uja, believer tamvera, mkazi amene uja ndi mkazi amene adakulolani kale mulibe kalikonse. Ndikhala ngati ndikukukumbani kale mudali ndi kanthu inu. Nsapato mudalibe, koma nansu sadakuvomerezanibe. Zovala zanu zidali zachimidzimidzi. Mathalauza anu achimidzimidzi adzigamba. Madyedwe yanu adali ovuta kwambiri kale. Nyumba imene munkakhala yochita kumvesa chisoni. Koma mkazi wanu uyuyu adavomereza, adakukondani, osayang'anira kuti muli bwanji. Lero mukumuyiwala. Mukuyiwala mkazi wokula naye. Mukuyiwala mkazi amene mwachoka naye kutali. Mukuyiwala mkazi amene mwalemera naye.
mwayamba kutengera ndi akazi achilendo mpaka na kupita kunyanja kumangochi kusalima kukalonga kukanjoya ndi akazi achilendo. Mukuyiwala nansusi amene ankakwera mapiri kuti chuma chichipezeke. Mukuyiwala mkazi amene mwachoka naye ku umphawi. Mwayiwala mwakopeka ndi atsikana masiku ano opentapenta milomo. Mwayiwala mkazi wanu nimati ndilisakhalere dzubweresa nkhawa dzuwondetsa izi dzupangisa kaza mpiri kuzikweza. Dzulo linawerenga kuti mabere yake dzikukwana udzikhulira naye mabelo wako asamamwazike kunja imwe madza mchitsime mwako osakopeka ndi akazi achilendo osatengeka nawo dzadzibambo dzambiri dzangombwambwaninatu dzangobayizika tikubayizika moti zimene akuchita sakudziwanso. Pano akulira mkazi woyamba uja akulira misozi lipatsaya amunanga zona wina ndinena pano ali ku court afuna pange divorce sindikukufunanso siwa status yanga skulu yako njochepa mwazindikira liti kuti sukulu ache alibe uyu mwazindikira liti nansusi kuti akuyenda opanda stepe maso anu atseguka liti kuti mumuone nansusi ngati osafunikira. Waye chachitika njani? Kuyiwala kumene kuchokera. Kuyiwala kumene kuchokera ndi vuto iyi. Dzadzibambo dzambiri dzangombwambwana kuyiwala kumene kuchokera. Kuyiwala mufuna muthese uwari ndikuchenjezeni mawa mudzamulira uyu ndi muyuda uyu ndi amene adapemphera kuti magalimoto apezeke uyu ndi amene adapemphera kuti mukhale pa ntchito uyu ndi amene adapemphera kuti bizinesi ikwere. Lero amene ogwira naye ntchito mukunthamangisa mangotenga wina odzangodya. Simudzamulira uyu ndi ukamba ndi angati adathamangisa mkazi wawo amene adakula naye nkumanena kuti mabere ako ni mapatapata adatenga mabere woyima chuma chilipobe utumiki ulipobe chifukwa pali phada winanso kwa adzitumiki nkumanena kuti akazangawa chizungu sakudziwa akazangawa mayimbidwe amavuta akazangawa kulalika samatha dzatumiki dzambiri zagwa dzitakopeka ndi amayi amvano ntchalichi kumona mayi achigwirizana akaimani malemba pa mtumiki nkumati atakhala mkazanga ndi ameneyi ndiye kuti utumiki ukwera sumakwera umafera. Maso angawa ndaona believe ndaona Mulungu adandipangira chisomo ndimatumikira ndi atsogoleri over 284. Maso angawa ndaona ine adzitumiki ena okopeka ndi azimayi achilendo nkumanena kuti akazanga wangofoira nditenge uyu oyagayi amadza kuzimisa iwe kukupheraru kukuononga mautumiki ampira adasakala adatha. Why? Kuyiwala kumene kuchokera. Kuyiwala kumene kuchokera. Sidzima yaka musadzanamizike kuti utumiki ufuno yake ndi mzimayi uyu fota makwerakwera phiri ena koma akapemphera amalira kwambiri ntchalichi ndi amene atakhala my bishop atakhala my prophet atakhala my pastor ndikuti kupeza chifukwa tina tadaladala ndikuuza mpingo ndi mufitu umapweteka ndi adzitumika ngati mudachita phada dzikuyendabe masomphenya jakuyendabe kulalika kucha kukuthekabe Mulungu akukuonekera nibe mukakhala pa intercession. Phada amene mudanchita pofuna mkazi osukulu phada amene mudanchita pofuna mkazi uyu wopentapenta uyu wopemphera ndi kulirayi mudafuna mkazi olalikira kuti muthamangise wanu nansuzi wakale kumarenga watsopano. Kodi dziuyendabe utumiki kuyenda? Kodi golosala ichayikuyendabe? Shopu ichayikuyendabe? Mupitabe kunja kaoda karundu adabwera watsopano adanyambita chuma chonse adatafuna chuma chonse pano muli tetete. Zibambo oyiwala kumene akuchokera amatsiriza ni mansanza.
Ambuya kulankhuleni. Lero tikunena kuti chinzibambo cha mitala chimabalalika. Ndi gawo lalikulu limafuna ndikuzani kuti kuipa kwa mitala. Azibambo ambiri ngosakhutitsidwa. Mitala si yabwino. Ka chipembedzo chanu amakuvomerezani ndikuwuzeni pano mitala si yabwino. Mene adakhazikitsa ukwatiyo mitala sadaivomereze. Mukawerenga buku la Genesis, munda mwa Edeni naimba nyimbo imene chinsinsi cha ukwati udayambira munda mwa Edeni. Endi Mulunguyo nthawi yoyambayo adali ndi ufulu wonse chifukwa amafuna dziko lidzaze. Akadatha Adamu kunchosa nthiti folo ndi kumpangiranso akazi folo ndi kumuwuza kuti ugone ndi onsewa ndi ufuna kuti dziko lidzaze uligonjese. Koma Yehova adati no, mkazi mmodzi mwamuna mmodzi nkuwawuza kuti mubalane muligonjese dziko lapansi awiri enieni. Mulunguyo akadatha kuchosa nthiti 6 ndi kupanga akazi 6 ndi kumpasa Adamu kuti uthane nawo ubale nawo amenewa. Endi chaka chimodzi akadakhala ndi ana 6, after 3 years ana 12, after 5 years 6 years kuona ana cha 30 chakuti koma yawe adari mwamuna mmodzi mkazi mmodzi. Mati kukhala ndi akazi ambiri ndi ziwanda. Ndibwereze bwa papweteka tamverani kuchulukitsa akazi ndi chiwanda choyipa kwambiri. Endi sidongoso ya Mulungu ndi mzimu wogalukira. Dziri mkuipa kwake chimamuna chimabalalika. Dziri mkuipa kwake mamuna mambwambwanisidwa. Ziri mkuipa kwake mamuna masokonekera. Ziri mkuipa kwake dere azibambo ambiri chifukwa chochulukitsa zimayi adabalalika adasokonekera. Chautumiki chimafa chontumikira yawe chimafa. Maso mwamwa padzadza chinzimu cha mitala. Solomoni mwana wa Davide amene Mulungu adachita naye kuti amene adzakhala mfumu m'malo mwake kusiya onse. Nde Solomoni adalangizidwa, mbumba ya Chiyuda idalangizidwa. Chonde musadzayerekeze kukwatira. Ndipo Mulungu adawuza kuti mitundu iyi ya Amoni, mitundu ya Mowabu yawa, mitundu ya Hivi yawa, musadzayerekeze kukwatirako. Musadzayerekeze kukwatira Filisitiwa. Musadzakwatire awa Maiguptiwa. Ayi, adalangizidwa fuko la Israeli. Musadzayerekeze. Ndi Mulungu anena kuti pachifukwa choti adzatembenuza mitima yanu. Malo mokhala ananga adzatembenuza mitima yanu. Malo mondipembedza ine mudzasiya kundipembedza. Malo molambira pa ine mudzasiya kundilambira. Musadzakwatire mitala. Musadzakwatire mitundu ya chilendo. Ndiye malemba anena kuti koma Solomoni adakakwatira akazi ana mafumu. Kakwatira mwana wa Farao. Solomoni uganiza bwanji? Bible nakuti Solomoni adakwatira ana amafumu 700 kudzakhalanso ndi akazi wamba osachokera mwana amafumu 300 kuphatikiza zimayi wonse 1000. Ena zipembedzo zawo amalola mitala amagwirisa ntchito Solomoni. Kamalemba mumawerenga bwanji kaya mangowerenga vesi imodzi basi tentikwatirane nambiri. Chinzimu choyipa cha chigololo mumangowerenga vesi imodzi basi. Mwana amene ndawerengeramu kuchokera vesi 1 mpaka vesi namba 8 mukayang'ana passage imene indedi Solomoni adayini mitala. Koma mukauyang'ana moyo wake wa Solomoni dziuyenda ndi Mulungu. Chimene chidansokoneza Solomoni kuti achoke pamaso pa Mulungu ndi cha mitala. Si abwino mitala. Musamakwatire akazi awiri ndi uchimo. Musamagonane ndi akazi ambiri ndi uchimo. Enati popeza ndachita kukwatira ndiye si chimo. Tamverani, chimakhala chigololo choti ndalamazo wachita kulipira mayi ake ndi bambo ake kuti ndikukagonana ndi mwana wanuyi, koma ndalamazo wapasa bambo ake ndi mayi ake. Chigololo choyipa.
Inunso amene mumagwaditsa ana anu kuchiwiri, mukudziwa kuti mamunayi ali ndi mkazi kale, koma mukulola kuti adzakwatire mwana wanu. Kumakhala kuti mukulola kuti udzigonana ndi mwana wathu muchigololo, koma ndalama zizibwera kwa ife. Mudongosolo ya Mulungu mitalayi ndi uchimo. Mudongosolo ya Mulungu kukhala ndi akazi awiri ndi uchimo. Mudongosolo ya Yawe mulibemo za mitala. Onse a mitala moyo wawo uzimu sudayende bwino. Onse wa mitala Yehova adatalikira. Onse a mitala dambwambwana utumiki udatha. Ena mamitala yanga ndi abwino kwambiri. Akazi anga amakondana. Ndinenepo era pano palibe mkazi pa dziko lonse lapansi amene amakondana ndi mitala. Kulibe mkazi amene amakondwera kuti mamuna wake akhale ni mkazi wina kapena akhale awiri banja limodzi. Kulibe. Ngati amavonumera amanguti nangati itani popeza chiwanda choipa chagwira munanga. Amakumverani chisoni. And mkazi wanu okula naye amaonda ndi mitala. Mkazi uchakuonda. Nkhawa zimamba kubwera. Akonjesera mkazi wina ine ndatani. Akonjesera mkazi wina vuto yache nchani chimamuna changachi. Akonjesera mkazi wina ineyo ndili pano wae. Nkhawa zimabwera. Bible kunena kuti Solomon adapambuka kukwatira mwana wa Farao, kupambuka kukwatira ana amafumu 700, kupambuka kumeneko kuchoka m'malemba kukwatira akazi wamba 300. Ndi Bible nakuti chifukwa cha chimenechi Solomoni sadakhalenso ndi mtima wangwiro. Solomoni sadampembedze Mulungu ndi mtima wangwiro. Zotsatira zake adadzilowesa m'mafano nayamba kulambira mafano chifukwa cha mitala. Malemba anena kuti atakalamba akazi ache ajadamba kumusa kuti dedi ya lero kwathu amapembedze Mulungu wa dzuwa. Ndiye tiyeni ngati umandikondadi tikapembedze Mulungu wa dzuwa. Pofuna kuonetsera chikondi Solomoni kwa mkazi ameneyi ankamperekeza kalambira dzuwa. Solomoni adamba kuchoka pamaso pa Mulungu. Akabwera kumeneko terekeze mkazi wa nambala 30 akuti lero kwathu amalambira Mulungu wa mwezi. Ndiye mundiperekeze ngati umandikondadi Solomoni. Poonetsera chikondi akupita akamperekeza mkazi wa nambala 30 kapembedza mwezi kulambira mafano. Akabwera kumeneko mkazi wa nambala 99 akuti nanenso kwathu kuli Mulungu opembedza mitengo. Tiyeni tikalambire mitengo lero ngati umandikondadi. Adanyamuka kapembedza zimilungu zosema buy and buy. Taganizani akazi 1000 aliyense amonetsera chikondi kupembedza Mulungu yako. Zidali dzakazi za mitundu, dzakazi za mafuko ena, olambira mafano, olambira njoka, olambira zikopa za nyama, olambira mwezi, olambira nyenyezi, olambira dzuwa. Timilungu tawo tochita kusema ena kumapembedza miyala. Solomoni pofuna kuonetsera chikondi kwa mkaziyo ankapita kwawo kwa mkazi kalambira zimilungu zimafano. Zotsatira zake Solomoni adachoka kukhala wangwiro, chidakhala chobalalika, chidakhala chosapembedza Yawe. Solomoni adachoka pamaso pa Mulungu chifukwa cha mitala. Muli bwanja zibambo a mitala nonse. Wa mitala aliyense amachoka pamaso pa Mulungu. Palibepo chabwino kamunena Davide mitala yache idali bwino. Mukawerenga malemba Davide mitala yache idalongosoka. Sisi jana ake ukoka kumangogonana. Mwana wa banja lina akangonera Davide mwini akazi ache swang'ono. Mitala njabwino. Mwana wako wa banja kudzagonanso mkazi wako wina ochokera mbaliyo. Mitala njabwino. Ndemo kamati mitala zili m'Baibulomu. Biliva zidalembedwa kuti tiphunzire kuipa kwazo. Osadalemba kuti nafenso tichulukitsa zimayi. Pachiyambi pa ukwati munda mwa Edeni. Yehova adalenga mamuna mmodzi, adalenganso mkazi mmodzi, nkumanena kuti mubalane. Koma kuchulukitsa zimayiku ndi chinzimu cha chigololo, chinzimu cha chiwanda, kubalalika kwa mamuna. Tili modzika. Ndifuna ndilankhule ichi kwa inu azibambo a mitala. Mukudya zinthu simukudziwa. Azibambo a mitala alero muli pa mavuto. Azibambo a mitala alero ndinu akapolo. Azibambo a mitala alero muvutika mukuzunzika.
kureku azimaiwa akumapita mwa asing'anga nanga si mwinawo akazawiri ena mwinawo atatu ena mwinawo 4 ndi aliyense amene kuti akonde ine ndiyeti asing'anga talero tibhiliva maso anga andaona mzimayi akupita kwa asing'anga akumuza kuti undibweresere galu kupita kwa asing'anga ndi galucha kukamupha galucha kuchosa mtima wake wa galu kudula mchira wake wa galu ndikusakaniza kuphikira ndi mankhwala kuti ukanjese mamuna wako. Mundimva sibambo, ukanjese mamuna wako bwanji kuti akangoti adya adzakukonda kwambiri monga galu amakondera mbuyache sadzafuna kukusowa. Ukapitako basi mene galu amachita kumulonda mbuyake muja adzipanga choncho. Modi mzibambo wina wachoka po munthu akhala ngati galu mkazi wake ngati pia uku anasusi munisi andeka bwanji tipite tonse kunsika mupita kuti kumadzi bwanji tipite tonse bwanji simukudabwa mwa akazi awiri mwa akazi atatu koma pa mtima panu pali nasusi pa mudzachifukwa cha ena nimudadya mitima ya galu mudajesedwa zosenera kujesedwa ena nimudadya khwakhwa chinzibambo kumangokhala pakhonde tondoviro kuyendayenda chidakanika ndikhala pano akazanga pakabwera alendo chimamuna chimangolowa nyumba muja dachijesa konda ine khwakhwa chibuluzi chino chache chimakhala nkhonde chizira nkhonde ndi adamuza asing'anga unjese chimenechi kuti asayendeyendenso dere mzibambo wina udali woyendayenda kwambiri pano udakhazikika adakujesa zira khonde adakujesa khwakhwa konda ine pano ulitondoviro pakabwera anthu ola kudusa anthu umangothawira nyumba facha midala adakujesa zosajesa. Mukudya zinthu zinthu zosenera munthu kudya mukudya. Haleluya. Asing'anga banja takhale mwana uja mwana wobwerera woti achita kupita pachabe pajamayika manda ake kumalayo ati ukafukule mwana amene chifuka makhala mayi chakulira kwambiri mwana amene olobambonso mwana amene amafuna kwambiri ubwere naye mwana amene tidzamchitire mankhwala tinjese mamuna wako. Muli banja ya mitala nonse mukudya zinthu simukudziwa mukudya uve mukudya zinthu moti enanu azibambo ena amene muli ndi mkazi mmodzimodzi koma painiyo mkazi anu simukumkonda simukonda akazi anu mudzafanya enanu majesedwa zinthu enanu ni mankhwala akwa asing'anga azimayi achigololo azimayi achilendo adakuyikani mborolo moti mukamakhala muli mborolo amangopepesera borolo chandikuinenerera amakuona ni mborolo mandu kumakutchulani dzina lanu. Chimwala uyu ndikupembedza mulungu yawoja lero achoke kwa akazi ake asowentendera bwere kuno iwo uli mborolo muja tondoviro udakukwasinga ngoma kwana mborolo ndi akakunenera kunguona mkazi wako nasusi mtima bi mkazi nasusi asambatu achena kakatisheti kamene kavala bele achachita kuima darling iwe kuntima kwako bi mmutu mwako muli chinkazi chachilendo akukunenerera mtima pa anthu kubwera anthu kandibwera lero kandibwera mmawa udzafacha uli mborolo adakuyika mborolo adakupangira plani adakutha mori akazako sumako ndaso adakuyika mborolo azibambo tamapolani moto azibambo takhusumukani azibambo pitani kwa atumiki akupempherereni bwanji mwayiwala kumene mwachokera bwanji mukuchulukisa zimayi bwanji mwakwatira mitala bwanji mwamuyiwala mkazi wanu bwanji mukuchita phada mitala mankhwala enanu ananu akuvutika kopya ananu kusukulu sakupita koma mudakumana ni mkazi wachilendo adakuyikani mborolo
Pano ana amene mukuphunzitsa si ana anuya. Ana kusowa school fees koma ana akuchibwenzi. Osati mabereka ndinu mwachita kwa pesa. Ana mukwalipirira ku college. Ana mukwalipirira ku university. Ana mukwalipirira kuntchito zamanja. Ana amkazi wa chilendo. Ana anu akudandaula. Akangoimba foni, adadi, sukulu andibweza tachoka. Muze bayako. Atati kwene. Ndikunena ndi angati amene ana anu simafuna kulankhwana nawo. Ndikunena ndi angati ana anu pano mtima udada simufuna kuwathandiza. Ndikunena ndi angati amene akazi achilendo adakuyikani mbotolo mukutumikira ana achilendo amene simudabereke ndinu, ana anu akuzunzika. Ndikunena ndi angati amene chifukwa cha mitala mutu wanu udabalalika. Ndikunena ndi angati amene mwasokonekera brain yanu silinso nomo, maganizo anu akale adachoka, mwabalalika ndi akazi achilendo pano muli mitala zotsatira zake ana anu akuzunzika. Ana anu akuzunzika. Ana anu akhala ngati amasiye. Pano mzimayi anakwenda nawo maorphanage. Bambo awo ali moyo koma chibambo chabalalika ndi akazi achilendo. Bambo awo ali moyo koma zimene bambo yakuchita ayikidwa mbotolo, ajesedwa khwakhwa, ayikidwa mbotolo, aje mtima wa galu, ayikidwa mbotolo, anchitira mankhwala, ambwambwanitsa. Ana ake sakuonanso ngati ana ake. Mkazi wake sakumuonanso ngati mkazi wake. Zotsatira zake akopeka ndi akazi achilendo. Sunachedwe. Message Mulungu afuna lankhule nawe mzibambo nzanga. Bwerera kwa naphiri wako. Bwerera kwa natembo wako. Bwerera kwa nagama wako. Nabanda kukudikirira. Bwerera kwa anako. Anakulira kusowa nkhope ya dadi wao. Anakusowa chikondi cha dadi wao. Anakusowa haki ya dadi wao. Amasilira anawa. Anamasilira. Anebawa dadi akabwera. Anakumatamanga dadi. Anakuchita usilira mai. Bambu ali kuti. Chinsi bambo chili mbotolo kwa akazi achilendo. Bwerera pa mkazi wako ndi ana. Bwerera nditsindike pano. Mitala ndi uchimo. Chipembedzo china tamachita kulotana dzamafano dzakunyanja zokazoka. Chimamuna chachikulu kwambiri chikumalota mwana wang'ono wa zaka 18. Atero Ambuye kuti mtsikanayo akhale mkazi wanga amene chili ndi akazi kale atatu. Chikulotanso mwana wanzache momwemo. Ndi amango kwatirana ku kampingo kako kamafano ka mitala. Ndi kamati Solomon adali ndi akazi 1000. Ine akazi anga ndi 4 okha amene mwana nambala 5 sindingabwane ngati Solomon. Mulungu adavomereza. Adakhalabe woyera Solomon ndi akazi ambiri. Adapembedzabe Jehova ndi akazi ambiri. Bible kunena bwa adachoka pamaso pa Mulungu. Umbwiro udachoka. Amitala onse umbwiro umachoka. Inu mungamalote mwana wanzanu. Mulungu wache utiyo. Mulungu ziwanda chinzimu chachigololo. Kumona mwana wanzako ali pa sukulu abasa zakhale mkazi wanga. Kumphera tsogolo mwana. Banja dzako atene ndi nyamata nzake. Adzayambe kumene banja. Madala makalamba. Mwathakale. Kena kumufuna mutengeso namwali. Kuipa kwa chinzibambo chobalalika. Haleluya. Ndikadakonda message ikadafika dzimipingo dzimachita kulota nasi. Ana akadamva zimenezi. Akadzakulotodza nkane kuti choka iwe ndi Mulungu wako. Sindilola kuti ndikhale mkazi wako. Inunso makolo mukazaona china chache chikulota ndevu zili pwi. Mata ndalota mwana wanu akhale mkazi wako muza kuti choka. Uneneri wako na Mulungu wako out. Uyu adzakoda ndi nyamata nzacho. Ana ena akusisula skulu. Atero Ambuye skulu sapite iyayi. Panopa basi wangolowa mbanja. Skulu ilibe tsogolo ili mbanja ndi ndala amene. Wakasisikisiye wa nambala 7. Pada pamaso pa Mulungu. Tamverani. Nchoipa pamaso pa Mulungu mitala. Imanyasa Jehova mitala. Imamwipira Jehova mitala. Munthu wa mitala amabalalika. Munthu wa mitala amasokonekera. Wa mitala amadya zosadya. Wa mitala amambwambwana.
Wamidala amaja mitima ya galu. Wamidala amaja soda kwakwa. Wamidala amaikidwa mborolo. Wamidala amasogoneza tsogolo ya nake. Wamidala amatsiriza nkusauka. Wina mudagwa rira nkazi na radza kale mushopu. Ndekungolowa mushopu bamunikosi. Mene mabiscuit akutafuna pakamwa pake sipa kusowa kanthu. Kumango tafuna custard kuti dzojeka malowa amakhagwesa custard 10. Ekha maboro waso 10. Ekha mawa akabweranso kuthakwa mwezi ndimulenge 10 times 30. Mabiscuit angati 30. Ndi maboro akakola 10 times 30. Maboro 90 magreta nga pafupi 5. Shopu ipita chitsogolo. Ndi maswiti wasinkhaniye. Zina za ngosala zotafuna sinkhaniye. Zotumiza kwawo ndi abala Yesu sinkhaniye. Chuma chipitirirabe. Angati amene chuma chanu chatsika. Angati amene utumiki wanu wathanda akazi achilendo. Angati amene mwabalalika mwayikidwa mbotolo. Angati amene ana anu akulira chifukwa choti muli pa mkazi wina. Ndimafuna ndikupempheni bwerera. Simudachedwa gama bwererani. Simudachedwa banda bwererani. Simudachedwa chimwala bwererani. Kazana kukufunani, anana kukufunani, mitala njoipa. Mondolondole mawa. Atate mzina la Yesu. Thandizeni mwana wanu. Atayika ndi akazi achilendo. Wina uyo alipa mitala kale anacha kuvutika. Wina uyo aikidwa mbotolo mkazi wake sakumfunanso. Wina uyo chuma chache chikuonongeka chifukwa cha akazi achilendo. Wina uyo ndi mtumiki wa mphamvu kwambiri koma kusokonekera ndi azimayi. Tate ndikupemphera nthandizeni mtumiki nzanga uyo. Mchosereni chiwanda cha chimasomaso, mchosereni chiwanda cha chigololo, mchosereni chiwanda chosirira, mchosereni Jehova chiwanda cha mitala. Mudzina la Yesu ndikupemphera zibambo apulumutsidwe mwamasule, asamale mabanja, asamale ana awo, ayambe kukutumikirani mwa Yesu Kristu oyera mtima. Danke kuti amen and amen.